Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat kaagpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damot kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadag iti libroyo ang mapanid di pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadanan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Kumuyog ni siya, karag iti tauhan. Mapan kami, iti imbagadan na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas metla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Daya. Ichay kumalugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayom ni siya na nangibaga. Iti lugar na iti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, eso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, dagiti mangyan. Ano ka no tinamas, kanda dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kumoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkam mali. Si kapay lang ti agtutubo nga agad-adal ichay. Di da maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ichay? Wan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamaila ko da adagos ti makalapan da. Iso adid akayat ti agmula. Tamabayag nga urayan kasta ka di. Day tatipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak iti balsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanagan na kanon. Ang mga numaulit di kunada. Ang nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na Marigaten da kano ngamin dagiti tapnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusahan da ti makita da nga aginana.
Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo da abanag? Ganggan na at dalaang. Da tayo, takin kukwa iti isla. Apay kasla da kaamak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at taga ditoy? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at. Uwan ka no. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipan dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaamamak nuganggan na at nga agpaiso dagita. Adda armas da. Idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro mo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matanawan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kayat ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klasik. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayaten no adda resort tayo iti maysa nga isla? Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papam a nagbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Awan ti agnanaed at tao? Ada, ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boots. Ha? Kaya't asawon na ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap dagita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Ne, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag, di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti lamas iti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apag kakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a simento. Tapno mabalin a pagpasyaran dagiti turista? Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi dito umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta simbangpat kan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. Nukas na. Makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata?
Met nga agpayso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Iso amasapol nga ipakita tayo, anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan ka, iha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti porok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang ano niya ti panggap dagiti aganggan naet. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit abilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nga pataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Maandaran tangarudan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaiji-igid. Oh, apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel abapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idanon niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay nga agdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin ababalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo na ito nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Anda pamanaknak, nakukuha ni siya na ito na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Muno. Naglastog na iti apura wala kay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Tara. Amangan lo tila mangdilpat iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot ti tulo ti daga. Kan demolition permit da. No, kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek, diti igit ti baybay. Mano ka diti tangtan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapon nagtrabaho ni Isoda. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni Isoda iti tao. Kasla saan mat anain kalintigan dayta, senyor? Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak titured ni sika nagtutubo?
Kaya't ka di pa ni sikat agyan dito isla. Wano papanawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaplaeng, ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isa nga agum nga Espanyol. Ado ti gayam, kan koneksyon na nga opisyal, kayat na atagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort, impakita na nga ron ti peke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masak bayan. Saan na kaya't ni Shak titured ni Sika nagtutubo? Kaya't ka di pa ni Sika ti agyan dito isla, wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami dito'y. Alright, no nabayag ni Sikayo dito'y, no awan pamanagnak, nakukwayo dito'y. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbinid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan dito'y. Senyor, kunam ka di siyak. Masapol, nagtamad ni si kaka di siyak. Dita kayo pa. Saan kayo mat at Diyos apagtamdan ko ma? La, bastos na yan na tao. Sana mabalin ni siyak na yan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di ti panakisaum iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarun ading ko. Amangan no pagaramidan da kay ti dakas. Saan anayin talintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngamda tayo asigod nga daritoy. Adda kwartada. Takunada ginatang daday ito'y nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanuwag paiso. Siputan ni Sika, dahil dya agin lalaing na tao. Awanan ba yun? Ramagmat day diyang agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak na iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam kadakwada. Nairugidan tagbunag iti gramakan kayo na maaramad iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanon ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw ti danom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno na kita na tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanday ti rabaw ti danom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday ti ngato ti taplat na kawaya. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan ti nang ikabilan da iti kalapaw da? Tahiti ipay rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atiddog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton kwan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na.
Oh, dayjay ti aramiden day ti unag tinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama. Intan tuman met agpasyar ijay? Dayta matitagi uray ko iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista a mapantumat di jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma a motorboat ken rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak dagiti dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalil, naragad dyan ida kayo dagiti ay. Wan, senyor. Dadakkel, ken natatayag akay kayo. Adamot chainsaw ni tayo di bapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon mo siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapanmangala iti tsenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni Soda na dagos. Sembergwensa. Wan, senyor. Anya nga tadjay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalap. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagiti aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagita aganggan na at kada tayo. Idi pailaang asar saritaan dagiti kapulyan tayo. Ang nagsagaba da iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan? Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga isla. Mapantayo met ila ko dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan, dagiti agatang. Nasaya, tanaala ni da kayo dagiti chainsaw. Mapan ni da kayo pukaran dagiti makita yon na dadakkel na kay kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Ado da nga agibunag. Ado titattao nga agibunag, senyor. Sana'y maganisyak, natattao, timanbunag, simpergwensa. Dagiti mono, timangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Simpergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda ngamin ganggan na at nga may iji Islam, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamot gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami ngagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Ungag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta? At taga dito'y dayjay, senyor?
No saan na taga ditoy? Apay na si tuturen na si mabat? Ayaw nga peso, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika na tabastit na otak ni sika? Kas lapaltat ni sika. Dakkel ti ulom. Nam awan utek ni sika. Saan mat, senyor? Senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, sika tumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Diyak mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tasanak pa'y matalagay. Sir kunam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta tiyawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko da ito'y awit ko abat ba to? Na. Tapi manawan ti tumboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo, makakita kanyak. Nakita ka rin ni sika ti pagpabirok na siya? Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Amang ano dosaan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapul asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidan ta. Ala, ingkasabaton, babaan iti balsa. Ta ibagam nga agdiretso pa'y lang iti bantay. Adamot kalapaw ijay. Wanang, masapul adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ko na. Agsisina tayo ket din. Gapo kadagita aganggan na et. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iti bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na et. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan ijiigit ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Amangan no adda mading aramiden kan kadagitigan ka na at. Birbiro ka na ka, iti saan ka anak kibunag iti batong. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na et. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Amangan no agnervyos manun. Anya kadilaunay ti kabutang yo. Ad-adda nga iruruman na tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangkat ka pa'y di ti kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga iti bantay ti papanam? Siyak ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na na? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan, tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayon tinaluto amakan, tapno saan tayon nga agluto iti bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na et. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitin, at itay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag ko man gayam. Apay ako nayo asap-sapulan dak dagiti ganggan na et. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing.
Apay asaan ang makibunag iti bato. Dayta, ti saludsod na, iso ang nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla, manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramiden dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika, ti agin lalaeng na lalaki? Saan ba yung arod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika, no anya ti aramiden ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaeng na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagem ganisyak, no anya ti aramiden ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, inusan la sika ti amok. Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan naad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasaon ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramiden na, tapno agpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina a Doña Paula kan Lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapul ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramiden tayo. Rugit laeng dagijay no adda umay ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasaganan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing karga na rubber boats iti dakkel abapon, mama? Kumpleto ti impakarga ni papam. Amumatan ni papam, i-check na amin akurang, nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day siya amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak kan kaana. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Jakmot kaya ti agbating agmay-may sa ditoy. Umayak mo. Agarudok tayo nga rod iti sirok dagiti lanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rodan. Alaon ti daan apana day natatangyo. Tapno at armas tayo.
Nalalaing ka di dagiti na tattao, ngamda kayo, ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan, simperkwensya. Ah. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Ah, Pigsaan ni sika tagsaw, ta saan ni siyak na maawatan? kwa, senyor. Di pabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't lagayam na naturad ni iso, taadaan mo na. Delikado ni da tayo, no ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Ha? Ne. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din ni sika, kat kapadam ti utak dagi dyan at tao. Awan mo ni sika, simperkwensya. Kwin-kwin sang ha? Saan ka din na imbaga ka ni sika, napigsaan ni sika, ti agsaw? Ah. Simperkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danom iti taan. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wen nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso anasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umo dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti daglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpet kadagiti batbato. Nagpintasan, mama. Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Uray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagbayad. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dandani awan makita akayo. Adda po raw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kang prinsesa ni siyak nagijay. Adadan, senyor. Ay, jasket. Adda manamdag iti agina abaon. Simperkwensya! Saan ka din ay magag kanisika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? Di ko na, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, husto ni sika. Kapipintasan karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak. Kastantumat ni Lira na anak ni siyak. Ag Miss International. Kwa, senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Oh, daita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit ang makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adon kinapukan da kayo. Adda at pukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragati. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga tati aramiden da iji igid ti baybay. Ta nagadumot dagita. Amangan na adamadi nga itidan ti panakapukan dagiti dadakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lapad iti panakarga ay ti daga. Nangruna no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at dagita aganggan na. Dadaanan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti ragay.
Oh, maragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo, mi esposa ganiha. Wan, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kan ni sika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Nabalay na kiti tattao nito ay. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karagiti aramaten ni tayo. Enton malpas ni tayo ti proyekto. Papanawan ni tayo amin ni Isuda. Rambang laang, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnanda. Iso na awan ti amor na kita na tattao iti isla. Ibilin ni sika, kalay iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di, tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siyak dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay, iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa! Aramatan ni sika ti utak ni sika, no adda utak ni sika, ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadagwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siyak dagita na tattao. Papanawanan ni siyak ni Isuda, iti ikit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagitay. Nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog ditoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda diti aplaya. Iti so ni Isuda dagiti tabla na maaramin na pasdek kan cottage. Natulog mat gayam dagi jaya tao, Papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin nalaeng na nagbunag kadagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni sika na pagparikutan na dyan at tao, iha? Addan-addang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, Papa. Saan akas kadakwada lang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat tina kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol na bumabaag. Masapol na masapaak man na mapan iti balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit niyang agpatiliw kadagiti ganggan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyan nam iti balasiw ti isla. Masapol nga agawid ak nanang.
Masapala kita no nasaya at matlang ti kasasaad yo ditoy. Di da kami mat isiksik at dagiti gangganaet. Sikati kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalinda haramidan kan ka. Amangan no, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kano aganggannaet. Magagaranak ang makakita iti kunayo anak ko rin nga agindag dito nga papa. May sana moreno. Natanyos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kas labibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kaslan nakalipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano pandak, papa. Natayag tiyawanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? At damat nga ron itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyag, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamit mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap iti baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitin. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas namin dagitagang ganaet. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akinton sumangpet di kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kan ka. Amang dukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Angam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na, tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita agingga iti malam, no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Uray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod. Sumurot ka kanyak, no di mo kayat ti masaktan. Apoy ko masumurutakan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos anak ibunag? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan naat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT
540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti aginaado niya Paula kan lira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamakda ito'y, kat kayat na apadukot, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy te seryet ayo itaalawas ana pauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalay nga anak mo. Saan Apolos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo ni senyora? Anya harod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamwam tulangan, no agsango kayo. Masaya at tada ni si Karitoy. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yung kunkwana. Anya ko matimasapol ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminan ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Ginabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kaya ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsa ni Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak kuman nga agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni Iso tinapintas na plano ni kami. Apay ngay may kaditi pagadalan mi manang. Impaalang amin ti gangan na at ninanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisaan ko nga amo ading ko. Oh, kasanuitan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunutak pa'y manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya ti kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamot a dadaulan ti Masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo a dadaulan na, senyora? Amangan numapan kadag iti panakabagi ti lintag. Anya kumanumapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaaw-awat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan a kinayat dagiti gangannaat. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad-adalak mat ngamin. Saan anain kalintagan ti aramid dagiti gangannaat? Amangan no lumanganak pa'y, ma'am. Sana ron ba nga baybayak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada? Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang arot ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas kin ni nanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat ko asawan. Ibalod da ka.
Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin, agyan ka pa lang iti balayda. Amang ano pati si kakit alaan damat. Diyak kaya't tiyagyan dito eh. Numapan kay Jace na. Agkuyog ta mo pa ni Jay ah. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak mat lang ang makaid na amang pampanunot. Noan yan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyay mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mo't ngamin ti kwarta. Babaen ti kwarta. Mabalindang iruruman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Magala ka iti kadwa amang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapul ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan, wada kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yun samat, nga atleta aktilin nang yan, mama. Iso nga awan rumbang nga pagdanagan nyo kanyat. Sa bagay, nalaing ka nga agpaiso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan mo't di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma a rock formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay di isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agururay kadata agasat. Un ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. Noan yan ti kasasad ni nanang. Wal manang. Di ta agsardeng. Aging ga di ta mapasubli ni nanang. Agpakada ta nga rudon kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubatan. Madanaganak kini nanang. Anya nga tanti naramid dakan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarot na nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apay akas lakilat ang nagbaliw dagiti daluyon. Oh, kita ang tibato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit ni. Agkut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad datyo namin ton madamdama. Masapol ang makapanawtan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Unsamot. Ah, kasla agmay samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan dis ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway letoy. Aglingot ta iti bato. Aging ginadri ko, ti anak ta, awan pa'y ditoy. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ija baybay. Babaan iti motorboat. Kasanon na da tsunami? May sagmaklakit din ilira. Oh, ti anak ta, kasanon, ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siyak ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan da ni iso. Agawa am nga ron ti mangibaon, ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siyak. Oh, agkakaribuso ni iso na ijay. Hoy, napanan ni na kayo. Mapanyo birokan ni Lira.
Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Diyak mat malukatan. Tandang sabat galot na ijarwara. Diyos ko, tulungan ako ma. Napigsal dayjay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Adda matin nag-akayo iti rabaw ti bato. Ha? Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manan. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsaka di anak ti don da di a babae. Sa anak kasigurado. Ngam kunada anapintas ka no. Alan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublita ni nanang. Ha? Mayat nga taday tang aramidin ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapaandarak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidak iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuadda umay ditoy atao ni Don Rico. Kasano nga rin ti babae manang? Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kagwa na. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanang sangit nakasta. Uran siya madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti na ito'y nga isla. Tabirukan dati anak ta. Ano? Agbirok damat. Ibagam nga adagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapanonot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis da na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-maysa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni siya anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami, gapu iti ginginad. Sembergwansa. Awal bibiyang ni siya iti tsunami. Ti kayat ni siya kat birukan nyo ti anak ni siya na nilira. Agawan nida kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Sembergwansa. Duduman ni kalanggong ani siya. Tultuladam ka din ni siya. Ay, naigalis lang ti dilak, senyor. Anya na igalis? Apay, magmag na ti dila ni siya tapno may galis. Sembergwansa. Masapol a sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot. Apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga agpaiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamot siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairanrananan anak kita taday ti a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay antan a ijay, anawanan iti puot. Kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Wan ngagpaysa. Amangan no pabasulin da ka anang dangran kan kuana.
Pangaasi yu tapalubusan dakon. Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga ammo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Senyora! Imanaw na tantigang ganal. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Amangan lumaisang mak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ganggan naad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Nicolas anang dukot kaninida. Dinardaras mat ni Dora tinapan iti pagadalan ni Roman, kat imbaga na tinapasamak. Iti panagawid dagiti agkabsat. Nagginginad, kat nakita da ni Lira akumkumpat iti bato. At da kayo anatinag, kat natamaan ti ulo ni Lira. Nawanan da ito iti puot. Tinulungan da ito'y dagiti agkabsat, kat impan da iti kalapaw da iti bantay. Inagasan da nga rod, ti sugat ni Lira. Iti mo't aplaya, madanagan dagiti dadakkel ni Lira. Tasaan dan ang makita ti anak da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan naat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Imanaw lang tantigang kanaad. Saan ko mga umumay dito'y ti anak ko? Amangan lumaisang mak. Ayan ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan, babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay bye-bye tayan ko itay. Juan, nagginginad. Kat kimpatak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpet. Adda natin nag-akayo ang naggapo iti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo ok. Oh, saan mo nga rikapan? Taad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adto'y ti tiyaan, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag akawayan. Asino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman, napannagalay ti prutas, tapno adda ka nun tayo. Roman, kunam. Ti anak ni Bakat Nida. Un, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu itinak. Naidumduma ti langayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga mami. May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo?
Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit. Jak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agraman dagiti tao nga agin dagiti daytoy nga isla magbirok ka ni Lira. Pinruar ni Isoda amin ng motorboat ay tao. Manaman ti panagbirok ni Isoda. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakaragayam ka ni Sika. Nga maapay na saan na pinasurot ni Sika iti ado a tao tapno adakanwana. Jak mat nga agpayso na panunot a pinasurot ka dagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Rayag pukaw ni Sika iti napigsa. Sana mangyag ni Lira. Adda iti tao. Idinto adda ni Sika iti patan. Ibatik di ti papag ti napisi a papaya. Kan kinarusan nyog. Mangan kan. Si kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko. Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak. Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan kuana, tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na, tapno laeng agparangak. Apay ngamin akon kontraam ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na, tapno kontraak. Babaan iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngam di pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni siyak. Awan man lang ti rubber board na inaramat na. Napanan nga ta ni Iso. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin Iso na edya taaw. Adamat napan karagiti agdodoma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo? No kumana ka pa ni tiigid, adda ko ti rubber boat. Borbor taratoy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayong agsardang? Aging gaadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro oray laeng iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbagak. Saan ak nga agliba, senyora? Inak nga rudan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaeng ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matider ka dita. Ingkagluto kunak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayaw awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga ron ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka balod? No kayat mo tagsagmak. Magna ka. Ngum ado ti dadakkel abakas. Mangtangran dagi jay. No makita da ngagmaymaysa ka. Ado ti bakas dito ay? Dayta ti pudno, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmaymaysa. Ay kat addakan ka dayta. Manang, bantayam ti babae.
Tainak mangalay ti bagas iti balasyo. Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod nga agbaybayag, ating ko? Ang mga numaabutan na katibagyo asmuad. Wan manang. Narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nang runa kat addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan. Ha? Pakpakanang nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inak agdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amuak na niya ti kasasaad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang, ading ko. Nakaumay ka, Roman. Saan ka nagparparang kadagitigan ganaat? Saan pa'y ma'am? Adday ti sidong mi ti anak ti ganggan na at. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong yu, unam? Kasano ang napasamak? Idi naggingkinad. Nakita mi akum kumpet iti maysa kadag iti dadakkel a bato. Insalakan mi, tanatamaan ti ulo iti kayo anatinag. Mayat no ipakaamuyo, nga adda iti sidong yu, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Kat paraluto kano iti kanan nagitagsapsapol iti anak ti ganggan na at, ma'am. Birbirukan dati tao adida ang mga adda iti sidong yu. Urayak pa'y apumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan lagi tinaganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakaruan idi natamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat ti uni anak danag, ta saan matadakkal ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa'y ti bagyo. Pumigsan ti daluyon. Mamayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kat siya? Manungal dawan. Apay ngawan pa'y. Senyora, agkape kayo pa. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakers ang napasabak iti anak niyo. Puno na ita ako nam. Awan da ka sa napasabag iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasabak kang pana. Nasarakan da ko mati rubber boat na. Wan nga agpaiso. Amagano na nagkamangan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Isa pagkalmaan nyo tirik na yun. Abang ano da kayo mo ti agsakit. Puno ti bagam. Masapula sa anak nga agsakit. Tapno makita pa iti anak ko. Nalo, sumarde nga rodan ni Sika na agsangsangit. Nagpiksamit tan ti angin kan tudo. Makapalang ti kuruon. Kan nagtatadam akiman. Adda na pigsa bagyo. Kalkalpas ti kingkinan. Sumaruno ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga. Tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anya ko ma, no ado ti nagbirri ako nam. Pagtaudan ti reggaay. No surutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basita kalapaw mo. Kapilitan nga umakar tayo no may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan todo. Mabaling ka di. Imbes arumaniri ka. Agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbili da kayo amin. Apa yun na diyo masarakan ti anak ni Siyak? Kung amin, senyor. Naglaing ang naglamang. Napanan mi matami na. Sinvergüenza. Anya na naglamang. Saan amo ni Sika tilablapi dyan ni Sika? Kaya't ka din ni Sika na pasaplit ka di kadaratan. Saan, senyor? Saan nga tangad na nang ilamang kankwana? Day patikat kayo sa awan, senyor. No, sino man tinangilambang iti anak ni Siyak.
Pagbabawian ni iso, no apay na nagbalin ni iso na tao. Senyor, kasanon? No taga dito'y isla, tinangilang mangkuana. Anda ka di pa sa balin na tao dito Islano saan na iso na. Senyor, Ako ni makaman. Sa balit ibagbaga ni sika. Awan serserbi na kiti ibagbaga ni sika. Sa interkwensya, adan sa kurkurang ni sika. Anya day, Jay? Kasla nga, daranong dor. Kasla agunggun pa'y ti daga. Rumarak, tayo nakitaan nun niya Rajay. Saan ka, Armor? Nagpigsa ti tudo kon angin. Ang mga numatupakan ka kadagiti maspak asang ati kayo. Basta po na kita. Kamangan magpagkantay dito. Hindi na kon untal talag. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayap sa amot ti bubong to'y kalabaw nga ayan tayo. Ha? Malkab nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabuti nga. Kasanon, numaytayap ti bubong ti kalabaw. Naitayap nga agpayson ti bubong ti kalabaw. Oh, kasano da ito yun? Napasbasan dito unag. Darsin nyo, umanaw tayo dito. Ha? Largay ti daga dita nakapukanan ti kay kayo. Gapo na ito iti aramid ti amam. Oh, Anya? Agaling tuduan tayo? Awan pa'y sapatos ko. Saka-saka Awan sapatos mo idin sa lakan da kay Jibaybay. Usarimon to'y butas ko. Siya akong tiyag saka-saka. Agtutudo. At to'y ti silupin. Ibalkot mo di ta ulom tapno sana mabasa ti sugat mo. Dahil ti kaputi ti pagkaputim. Darsam, May tayab mo ti kapote. malakit at din. dalanot dito'y. Lumakter ka. Taigalot ko ti lanot ti tasikat mo. Tapno sana may tayab ti kaputi. Lanot? Pagbarigas ko? Saan ka kuman nga agarte? At datayo ti paggad. Ang mga ano dumanon dito ti landslide a pinataod ti amam. Magdayon ti banday. Magaburan tayo. Ado ti agtor dito'y apitakan ba to? Umadayo tayo dito'y. Darasan tayo. Ang tao Nicolas. ti bantay ti pitakan ba to? Darasan tayo. Anya ti bagbaga ni Nicolas. Magaburan tayo kanon. Sige, kakaba. Taod ti pitakan bagto iti bantay. Tanawak man iti tawa. Ado nga agpayso. Dandanin ditoy. Adapay tabla. Troso amayan anod. Naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Tanawak man iti tawa. Ano nga agpayso? Dandanin ditoy. Adapay tabla kada troso amayan anod. Pati naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Ang robot ni sikata pumanaw ni datayo nitoy. Umadayo ni datayo. Papanan tayo. Nagpigsa ti bagyo. Ang mga numaytayap tayo. Urayan ka din ni sika na magaburan ni sika nitoy. Maitanam ni sika na si Bibiag. Nudi palago na ni sika. Mabuti nga ka magaburan na si Bibiyag. Kumpet ka kanya, numarigatang kahit kabatuan.
dandanin agragay ti daga. Ang mga numairaman tayo, ang maanod nga agpababa. Numarga ay tibaddakan tayo, ti kayat ko asawan. Isu nga rod adarsen tayo ti pumanaw. Kumpet ka kanyak, tapno di ka may galis ng agpababa. Saan ka nga rin nga agtaray? Tapno saan ka makaibat? Darasem nga rod ti magna. Papanan tayo nga rin ita. Adamok ago kaya iti baba. Bareng no saan an eraman ang nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak ditoy. Sana kas itay apanaratan ti daga. Sa balimot ditoy, tanagalis at talaga. Tumaraya kung nagturong ijay gukayab. Nagbayag kayo matamag na. Sige lang, manang. Mangaron ka ijayan, na amangan na daulag. May mabakamatan. Marmarga ito sa babaam. Amangan numeraman ka. Kumput kay tinatitira na ba to? Roman, tulungan nag. Ang mga numaisurot nga agpababa. Kumput ka. Tamangala kitilano tapag kaputa mga mato. Umayat tiragay! Tarasam! Dandanin diti ayan ko! Nagring natin tinagay iti pamaan ti sakak! Ang mga numaisurot to'y bato ang pagkapkabutan! Anyamat na ito'y. Awan pa evacuation center. Mabasbasa tayo dito'y. Italaang nga da kasto'y apasamak, senyora. Ti marga ay ti bantay. Awan pa'y napasamak akasto'y idi. Nagaboran amin dagiti tabla amar apat kuma apagaramin iti pasdag. Pati dagiti semento. Nabasada si susupot. Tumangkan lakit ni dagijay. Malas sa talaga. Nadadailan tinagpintas nga playa. Nagaburan dagiti napipintas a bato. Nagdudumat ti itsura na. Pitak pa yun ti Maris ti danum asigod analitnaw. Nagdawal na ito'y abagyo. No saan ko maanapukan dagiti kayo iti bantay? Saan ko maanapasamak da ito'y, senyora? Ipurwak ko na tilanot. Agkapit ka taiguyod ko. Inkapsot na pa'y titudo ka na angin. Agawam ti kumpat. Saan nga ta mapugsat day taalanot? Saan? Talanot ti way da ito'y. Nalagda. Sige, ti ipurwakon. Oh, Naigamakon! Kita tamangan no may batam! Matinagak nagpababa! Jack makakapat! Tarangkis abato ditoy! kumpat ka nga ro na yung bagtaiguyod kon. Sige nga Rudan! Ang mga nagragay! Kat mairaman to'y bato apagkapkaputan! Basta kumpat ka na yung bagitilanot. Apay nga awan pa'y matdagiti do. Natulid da nga ta. Ang mga numabayag lang amag na day tiya papay. Nakarartin tumit. Imbaglakit din ang tada kayo dito unag tigo kayam. Asan anabasa? Awan kat kuman tinapasgadak dito'y. Siguro, imbati dagiti naganap dito'y. Ang mga nunagina na kan nagluto da dito'y. Iso nga adak kayo nga imbati da. Hello, batchmate. Kayat ko man nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti Balasiw. Nagpukanda kano iti kayo. Kan dinukot dati ina ti maysa nga estudyante. Kuna kano ti don ako kwa na dayjay nga isla. Saan ka di a public land dayjay? O sige, batchmate. Pakikita ko ma. Please. Okay. Bye. Ang yaman ako na ikan ka, Roman. Noawan ka. Jack amunan niyan tinapasamag kanya. Inarakop nakmatan. Mapantan. Taumay man ang titudo ka nangin. Tanda ti panagyaman ko, ti panangarakop ko kan ka. Sana masapol nga agyaman ka kanyak. Ure asino. Aramiden na naramid ko. Naaddag ka sa pula ni titulong akasi tinapasamakin ka. No pa'y kasta.
Dakkel ti utang ko na imbag anakam kan ka. No agsardang day ti abagyo. Mapantanto ija ayan da papa. Tapno pagaramidan dak iti saan anasayaat? Awan basol ko kani papam. Ibagak tinasayaat nga naramid mo kanya. Awan basol mi kara kayo. Ni papam ti adda basol na. Anya ti basol ni papa. No saan anagpukan iti kay kayo? Saan anargaay ti bantay? Naigabur lakit di iti napintas nga playa. Nagsardengan ti bagyo. Ngem anyan ti nagbalbalinan ti lugar mi. Gapo iti aramid jo agang gannaet. Matanawam ka di ti napasamak iti playa. Naira na la siguro ti gastoy anapasamak. Iti kaadami dito'y kada papa. Italang amin anapasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni papam ti dadakkel kay kayo. Isu akastoyen ti nagbanagan ti lugar mi. Mabalin ka di ang mapantan ija igit ti baybay. Tapno pagawidan damat ni nanang mo. Sige. Kuyugan ka amapan itayan nagiti dadakkel mo. Sapay ko matapalubusan damat ni nanang ko. Di kagdanag. Takid dawak kan ni papa. Apalubusan dati inam. Agpaiso ka di ti ibagbagam. Pagawiden da ni nanang ko. Rumwarmot ni sika. Anayon ni sika na nakapupog na ti kwarto. Nalinaya ko unay, tamailiwak iti anak ta. Saan mo ka diya kailiw ti anak ta? Apay ko man saan nakailiw ni siyak ti anak ta? Adamanan imbaw ni siyak na napanagbirok. Awan sirbi ti amin, no saan ta masarakat ti anak ta? Saan pa'y ni siyak na nawanan tinapnama? Iti napasamag aging ginadgan bagyo. Kasano kuma nakalasat? Oh, saan nagsaon ni si kay ni Kasto? Saan ni siyak na mawanan tinamnama ako naklangaro na yan? Senyora, addan ti anak yo. Sumungad, kaduanan ni Roman. Mga lusim romanan ti kurkurang na sika. Awan ti kurkurang ni siya, senyor. Ay, awan kurkurang ko kunakuma. Ngam tapno mamati kayo, rumor kayo. Aglisi ka man di tadalan. Kita akman upod no ti pagbagana. Ti marayan. Taray ba't ni siyak? Takitaan ni siyak no pondo ti ibagbagat yan kurkurang na. Sapay ko ba tapod no ti pagbagana. No saan na pondo ti ibagbagan ni iso? Daitan ni siyak tingiwat ni iso. Intaray ka din ni sika, ti anak ni siyak, sika na lalaki. Ti anak yu ti pagdamagan nyo, senyor. Awan inaramid ko ama di ti pamilyayo. Kunaklakit din no andan akas anapasamak kan ka anak ko. Mama, no awan ni Roman anang isalakan kanyag. Manipod itiging ginad kan bagyo. Amangan no awan nakitan. Anya ti kayat nasawan ni sika. Papa, insalakan nak itiging ginad kan bagyo. Inagasan kan inas asikaso nahag. Tapno awan ti utang nila kami. Mano ti ibayad ni siya kan ni sika? Isubliyo ko makanyak ni nanang ko, senyor. Awan basol mi kara kayo. Papa, palubusan niyo kumanti, inana. Kasla na igagarat inapasamak anak ko. Insalakan mo ti anak ti Don. Wan nga na. Agawid tayon. Tapno inak man na nagadal. Naglanganak kami. Tadyak kayat amay sagmak kayo. Pumanaw ko man dagiti gangkanaat. Dinadail dan ti lugar tayo. Awan mabalinan tayo. Tagunadamat aginatang dati isla, nang. Ikagumaak ti agadal. Tapno makaturpusak ket pumanaw tayo ditoy. Panawan tayo ka di ti lugar tayo.
Gapo ka dagita aganggan na et, anak. Ngam kaasi kayo nga adipenen da no pumanaw kayo nanang. Pagbunagan na kayo manan iti batbato kan tabla. No apay mo't ngamin anak kadanon da dagita ditoy. Awanan ti sigod a kinangayad ti isla. Imbes apuraw a kadaratan. Nagbalinan apitak kan bato ti aglawlaw, papa. Ado pa'y tinaputin akay kayo nga agkaiwara. Padalsak manan dayta kanang iti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla. Kan bato a binunag da. Nagaburan da amin, papa. Agparagadiak manan. Ado pa iti kayo di bantay. Husto ti imbaga ni Roman. Numapukan dagiti kay kayo. Nalakamot amarga ay ti bantay. Sa ulang ti umapal dayta. Kasano ko man na maaramid ti arapaap tayo na mansyon dito isla no saan nadatayo na agpukan ti kayo. Kasanon numarga ay manan tinabat-bati abantay. Kat gaburan naman ng ti aplaya, papa. Nasaya ata nakaumay ka manan dito pagadanan. Kumusta ni nanang mo? Pinagawid dan, ma'am. Tainsalakan ko ti anak da iti gingginad kan bagyo. Imbag ata saan da pinagaramidan iti dakas ni nanang mo? Pinagbalinta kano akatulong, ma'am. Ngam idida mo, inkulong da iti may sa cottage. Nagdakas dakit din. Saan na bale? Imbaga kun iti may sang opisyal akaklasek idi. Umayda ka no agimbistigar ije islang ayan nyo. Sapay ko mata umayda, ma'am. Nadadaalan ti lugar mi. Nagaburan iti pitak ken bato ti aplaya. Pinapukan da ngamin nagiti dadakkala kay kayo iji bantay. Saan ka di nga amo dagita agan-gan naat? Ama iparit ti agpukan iti kayo? Hello, batchmate! Anya? Peke ti lisensya dagiti gan-gan naat? Anya ti aramidin nyo kadagiti gan-gan naat? Ha? Dakkel ti sungsung batan da gapo iti panagpukan da kadagiti kay kayo? O sige, tiliwin nyo amin ida, kat papanawin nyo ida dita isla. Kaasimat dagiti sigod nga agindag dita. Kat agyaman unay, batchmate. Napapanaw mo't laangan dagiti naranggas aganggan na et. Imbalod da kano ti don. Tapno da kasukat dagiti napukan na kay kayo. Masapo la pagtitinulungan tayo ti agmula. Ay katwa na. Amin tayo nga agindag dito eh. Agtitinulong tayo. Tapagsayaatan tayo amin dito. Pangalaan tayo ngay ita iti ado apala kay akayo nga imula tayo. Tumulong kano ni Mrs. Cruz nga ag-request iti masaknan. Nasaya at nga rudno kasta. Tapno maisubli iti sigod angayad ti lugar tayo. Kablaawan ka, anak. May sakan a pulis. Kablawan ka ading ko. Addan kabsat ko pulis. Agyaman ak unay kada kayo, manang, nanang. Mabalin ka di mo't timang kablaaw kan ka, Roman? Adda ka diti balasiw ti isla. Saan kami napimanaw kan ni mama ditoy? Adapay lang iti pagbaludan ni papa. Dakkel nga ti ikarkaro na. Gapo iti panagpukan na kadagiti kay kayo. Awan ka iti guram kanyak. Saan arong bang aguraan ka? Gapo ta sikat tinangispal kanyak. Idi paggad. Agayam ta ka din? May karikarikan ka ti may sa akas kanyak. Apay ko maasaan. Mistiso ka at taga dito ay. Ikidawak iti pamakawan ni papa. Gapo kadag iti inararamid na kada kayo. Ikarkaro ng ti basol na.
Saan arumbang aguraan ti pada a tao? Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas, anapauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Patlay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWB 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.